Mae yna gannoedd o enghreifftiau ar y we o gyfieithiadau gwael, ond mae hyd yn oed cyfieithu gwael yn well na hyn, dos bosib. Gyfodd e spel i fi ddeall hwnna. Well, shedding in here, please, Edwina. Yn amlwg, mae rhywun wedi anghofio rhoi'r pennawd cywir yn y papur. Edwina? Edwina. Yn y rownd yma, ni wedi rhoi caneuon Saesneg adnabyddus trwy offer cyfieithu apps gwahanol ar y we. A dyma'r canlyniadau. Mae ydy'r ddau dîm yma geisio dyfalu pa gan sydd wedi ei chyfieithu fan hyn. Bysedd ar y botymau yn y rownd yma hefyd. Byddwn yn dweud mae'n ddrwg gen i. Os wyf yn meddwl y byddai'n newid eich meddwl... Eto, maen nhw'n gyflym fan hyn. Chi darllen y cardio yma? Chi'n mynd gwybod... Na, nes i just glywed mae'n ddrwg gen i a meddwl. Madonna, sori, ond dim hwnna dio. Madonna, sori. Gewch chi gael mwy o'r geiriau fel bod ni'n... Gewch chi mwy na gario ymlaen dy mwy o'r geiriau, gewch chi ymuno hefyd. Na, gewn. Ond gwn fod y cyfnod hwn, rydw i wedi dweud gormod bod yn rhy gas. Chi ddim yn gwybod hynny chi? Cael ymlaen. Take that. Na, said too much. Dim take that, yn symud ymlaen eto. Rwy'n ceisio chwerthin am y peth. Gorchuddiwch y cyfan yn gorwedd i fyny gyda. Rwy'n ceisio chwerthin am y peth. Cuddiwch y danglau. Nawr de, Fel May a Rodri. The Cure. Efo Boys Don't Cry. Gan i weld, pwy fydd yn crio fan hyn? Hey! The Cure, Boys Don't Cry. Can wych arall ar y ffordd hefyd. Dyma'r un nesaf, gwbl gyfartal yn y bryd. Rwy wrth fy modd y dillad lliwgar hi'n gwisgo, a'r ffordd y mae'r haul yn chwarae ar ei gwallt. Rwy'n clywed sŵn gair ysgafn. And the clothes. I like... O pawb yn canu, like yno? Cana fi. Unrhyw gynnig? Just deud hynna. Na, chi wedi gwybod i symud ymlaen. Na! Gobble, Will. Beach Boys. Good Vibrations. Good Vibrations. Yw e'n good thing i rein? Oh, yeah! Da iawn. Ar un ola. Mari. That's really threatening. A neud o eto. Sneb ysmygu'r rhaglen yma gyda llaw. Pidwch ysmygu blant, mae'n wael i chi. Reit, yr un nesa, yr un ola yn y rownd yma. Gallwch ddawnsio, gallwch jave. Mae cael y amser yn da. Dancing Queen, ABBA. Dewch i ni weld pwy sy'n gywir. Tipyn o rownd in Dancing Queens ni, Fel May a Rodri yn bendant yn mynd ar pwyntiau yn y rownd yna.